Kua tau mai anō ngā toa o Rimipia o Aotearoa ki te wā kāinga nei. I eke rātou ki ngā taumata wawatarau i roto i ngā taumāhekeheke i Parī me te poho areare o te motu katoa ki tēnei kapa whakahirahira. I whai te maha rawa atu o ngā mētara i te hītori o Aotearoa ki ngā taumāhekeheke o te ao, ā, i te taunga waka rererangi o Tāmaki Makaurau, tā tātou whakaawe kāpara a Mārena Mane i te ata nei. He pōhiri i ngā kaipara toa ki te kāinga. I reira ko ngā whānau ki te tūtaki i a rātou. Ko tētahi o ngā toa e hoki mai ana ko tō tātou kaihoe waka me ngā mētara kaura e toru mai Parī, ā, i pēhea hoki tōna puta ki mua. We were lucky enough to have Scotty bless and name our waka, which was really cool, so I think it just gave us that extra element of connection to home, so it made it more special. Ka whakahua mai anō a Carrington i te āhua noho tau o ngā kaipara me te uru atu o ngā tikanga Māori. Being welcomed into the village when we first arrived to Paris was really special and also it was really cool our team were practice having kapa haka practice leading into the game so that was also really special. Koinei te kapa angitū ake o ngā kapa o Rimipia i toa i ngā mētara 20 te nui, 10 o ērā mētara he kaura. There's just like no words, like it is just incredible what she's done and just the fostering for the K4 and her mentorship and the growth of the team. It's just, yeah. Lots of tears this last week. It's been a wonderful journey. She's such a, a courageous woman. It's, it's been just fantastic. So proud of her. Kia kaua hoki tātou e wareware i tō tātou kaihoe Māori a Taiko Torepe Ormsby, kāre kore ka hoki mai anō. I think I'm just more proud to be Māori Olympian to be honest. Um, I mean, I'm not just doing this for me, I'm doing it for my whānau and for everyone else as well. Um, my community, um, not, and friends and family all over the world. Ana, kua tau ngā waewae o ngā kaipara ki te kāinga, ā, ka whakangungu rātou mō ngā taumāhekeheke o te ao, ka tū ki ngā anahera hei te tau 2028. Ināianei ko te whakanui ki waenganui i ō rātou whānau, hoa anō hoki. Mārena Mane, Te Karere.